Агрофирма «Софиа» аҿы амандарина аингаларазы аусура еилашуеит. Ашықәс ҿыц ҟалаанӡа ари аалыҵ аҳәаа нырцәҟа идәықәырҵараны иҟоуп. Нона Чалигаа-ԥҳа ашьыжь асааҭ 8 рзы лусура алагоит. Лара афирма «Софиа» аҿы аус луеижьҭеи 5 шықәса ҵуеит. Амандарина аҭаара ус имариам, аха унапы анашьцылалак зегь маншәалахоит, лҳәоит лара. Ҳааргеит, иаҳуит, ҳцеит, иаауаз ауалафахәы зегь ҳауеит. Ибзианы, аамҭа аныҟоу, ишаҟало еиԥш, иаҳуа аус зеиԥшроу еиԥш ҳаргьы ҳауалафахәгьы ҳарҭоит. Ҳара агруппа ҳаицуп, ҳажәа акоуп, ҳаус акоуп, иаҳдыруеит, аха аҷкәынцәа, ахацәа хыхь иқәлоит, ҳара аҳәса ҵаҟа. Агрофирма «Софиа» адгьыл ҵакыра наӡоит 92 гектар рҟынӡа. Араҟа амандарина ҵлақәа 40 шықәса инареиҳаны ирхыҵуеит. Урҭ ирылҩаауа рхаҭыԥаны иҟоуп аҿыц ахьеиҭарҳауагьы. Убас 7000 шьаҭа амандарина еиҭарҳахьеит. Иахьа иҟоу аҵиаақәа ашықәс ду рымоуп. Урҭ ҳәарада, дара аресурс ҳәа иҟоу анҵәара иаҿуп. Ижәбоит абри ҳаисны ҳанцо аплантациақәа рҿы иалҩаан, иалҩаан иҟоуп абас ашьапақәа гыланы. Убри, хымԥада, ихҵәаны иқәгатәуп, нас еиҭаҳатәуп аҿыц аҵиаақәа. Есышықәса 3-4 гектар еиҭарҳауеит аҿыц, абарҭ иҩақәаз ықәганы, ҿыц ашьаҭақәа еиҭаҳаны иҟоуп. Ари амандаринатә плантациаҿы аус руеит Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи аҿыхразы иаауа аусзуҩцәа. Дара рхыԥхьаӡара наӡоит 30-ҩык рҟынӡа. Сынтәа аарыхра зламаҷу ала рымчқәа еизхоит. Абжьааԥны 50-ҩык рҟынӡа рхыԥхьаӡара наӡоит. Аусзуҩцәа ирҳәоит, амандарина аингалара ала ԥыҭраамҭак рхы зланыҟәыргаша шдырҳауа, ианаамҭоу рулафахәы шроуа. Ҳара Тҟәарчалнтәи ҳаауеит, аус ҳуеит есышықәса, абрахь ҳцоит, ҳаауеит, уаҳа усурҭа ҳамаӡам. 6 рыбжа ҳгылоит, амашрутка ҳаԥылоит, ҳаанагоит ара 9, абра 10 рзы абра ҳалагоит. Аус зурц зҭаху аус иуртә еиԥш иҟоуп. Аҭагылазаашьагьы аиҳабырагьы ҳдырманшәалоит, абригадирцәа роума, ианаамҭоу ҳиашьыкқәа ааган иҳарҭоит, ишақәнаго абас еиԥш иҳазныҟәоит. Ҳуалафахәгьы ианҳарҳәо аамҭазы иҳарҭоит. Амызкы иналагӡаны ауаҩы аус иур, убригьы аӡынрагь џьара акы ихәоит ҳәа сгәы иаанагоит анхаҩы, ихәоит. Мамзар, нас, уи анаҩсгьы аусутә ҟамлора, ирхтәыми, ирыцқьатәыми, иҟаҵатәыми, абри акрыффаны, абри амахәқәа аҵхтәуп, егьитәуп, уахьгьы аусқәа ыҟоуп. Убригьы ҟауҵар, аԥхьа иуԥылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Амандарина ҭааны ианааргалак, абас еиԥш иҟоу ацәаҳәақәа рахь иаарышьҭуеит. Араҟа еилырхуеит, иаҳа иҟәазқәа иашьык иҭарыԥсоит, егьырҭ еилыхны инаҟ идыргылоит. Абас ала агрофирма «Софиа»ҿы ҩнапыкла аусура цоит, ианаамҭоу амандарина џьармыкьахь инаргандаз ҳәа. Иҳәатәуп, ари амандарина аилыхарҭаҿы аус шыруа Украинантәи иааны иҟоу. Ацех аусзуҩцәа ирҳәоит рус шыргәаԥхо. Я приехала с Луганска специально на мандарины. Мне очень нравится. Во-первых, доход, а во-вторых, наесться можно в конце концов. Мышкы иалагӡан араҟа еилырхуеит 20 тонн инарзынаԥшуа амандарина. Аусзуҩцәа зегь рыла еиқәшәоуп, ҩымш ԥҵәакны аус руеит. Амашьынақәа, атехника рыла ҳаиқәшәаны ҳауп, ауаа ҳамоуп иҿызхуа. Мышкы хԥа-ԥшьба машьына ҿаҳхуеит, уи, значит, изакәу иоуп, 10, 12 тонна рҟынӡа амандарина ҿаҳхуеит мышкы. Нас амшқәа наҳԥырхагоуп, егьуп, ахагьы нас. Ахәаахәҭцәа иаазхәо ауааԥсыра ҳамоуп, ҳара ирацәаӡаны аус ҳуеижьҭеи акрааҵуеит убри аҟынтәи. Аҭира азыҳәан апроблема ҳамаӡам, иааны араҟа иаазхәо ахәаахәҭцәа аҭыԥ аҟынтә иргоит, ааи. Имазеиу амандарина аархәарц азы ари анаплакахьы иаауеит амашьына дуқәа, анаҩс аидара ақәҵаны Урыстәылаҟа иргоит. Аполисиадаҿы аус зуеит, Литфонд арендует Росатом. Убарҭ роуп изаҳшьҭуа амандарина иахьа. Абри отборный иаҳзааратәи 60 мааҭ ҳакьыла. Арҭ рмандарина сынтәа ирҭауа зегьы бзиоуп. Очень плотный, нас ибзиоуп, иҟазоуп, иҩежьуп. Агрофирма «Софиа»ҿы амандарина аҿыхра иалагеижьҭеи 20 амш ҵуеит. Амш ирнаҭар ашықәс ҿыцынӡа аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.